قال: من بورك له في عمره أدرك في يسير من الزمن من منن الله تعالى ما لا يدخل تحت دوائر العبارة ولا تلحقه الإشارة. Man, dhinèng pasèra orèng, burika, panèka èpabarokah, lahu, ponapa è kandhi' man, fi umrihi, è dhâlem omor man, adraka, maka nyapo' pasèra man, fi yasirin minaz zaman, è dhâlem sè sakejjhâ', minaz zamani, dhâri zaman, min minanillahi ta'ala, dhâri bânnya'-bânnya' paparèngnga Allah Ta'ala, ma la yadkhulu, ma dâ' ka bhârâng, la yadkhulu, sè ta' maso' èngghi ma tahta dawairil ibarah, è dibâbâna bânnya'-bânnya' kisaran jurbasan bahasa, kisaran jurbasan ibarah, ungkapan kata. Wa la talhaquhul isyarah, bân ta' anemmonè hu dâ' ka ma, al-isyarah ponapa pètodhu, al-isyarah ponapa pètodhu. Nèka èkoca' barokah. Mon omorra orèng èbarokah, zamanna nèka sakonè' sè salik dâ' ka ajunan Allah, sè ajhâlân ngambri ridhona Allah, nèka bisa. Zaman sè sakonè', tapè ka'dinto kemudian bi' Allah èbukka' dâ' ka orèng ka'dinto. Bi' Allah èbukka' dâ' ka orèng ka'dinto paparèng sè cè' bânnya' sampè' sakèng bânnya'na ta' terhitung, ta' bisa diungkapkan dengan bahasa. Qissatun ajibah. Sè rencana ghântèna kètab ka'dinto asmana kètab ka'dinto Haqa'iq anit Tasawuf. Beberapa kenyataan tentang tasawuf. Dikarang oleh beliau Syekh Abdul Qadir Isa. Syekh Abdul Qadir Isa, beliau ka'dinto termasuk salah sèttong habaib sè sampè' beliau nèka sèdhâ baru èkaonèngè jhâ' beliau nèka katoronan habaib. Orèng seppona padhâghâng. Molaè ghi' kana' senneng amaèn bola, senneng riyadhah, senneng sport, senneng èn-maènan kalabân parkara-parkara olahraga. Alako ka bârâ' ka tèmor. Alako. Ta' dik sukses. Kasokan ajunan Allah, ta' dik sukses. Alako ta' sukses, alako ta' sukses. Ngallè alako polè, ngallè alako polè. Sampè' bi' rèng seppona ka'dinto èajhâk alako asareng rèng seppona. Tapè neng è ka'dinto kemudian beliau ka'dinto pas mosmo senneng kaangghuy ngajhi. Senneng kaangghuy ngajhi, fokus karena orèng ka'dinto manabi ngajhina pon mangkat dhâri senneng, ka'dinto fokus. Senneng, maka orèng nèka fokus ngajhi, ajhâr bân samacem. Bâdâ orèng ka'dinto ngajhi lo' senneng. Karena lo' senneng, lo' fokus, karena lo' fokus, ya wis, marè tutup, marè tutup. Ollè enjâ', ollè la ta', la ta'. Bâdâ na'-kana' nèka ngajhi, ta' tè pènter. La towa. Bisa makala war-kalowara kalabân orèng sè ngajhi abit molaè ghi' kana'. Aponapa sebab? Karena fokus. Orèng nèka waktona mutlak, waktona anu, ta' tao atanya napa bân laèn samacem. Bisa jelas, kan. Beliau ka'dinto è wakto omor lèkoran ampon itu beliau ngajhi polè, dâ' ka sakanca'an ka'dinto sekaligus dhâddhi ghuruna. Sakanca kellas sekaligus ghuruna. Karena atanya dâ' ka beliau kabbhi. Maka èkoca'aghi taliban, tilmidzan wa mudarrisan fi waqtin wahid. Ngajhâr dâ' sakanca'an. Marè saka'dinto, beliau ka'dinto dhâddhi imam neng sala sèttong masjid sambi ngajhâr. Ghâmpang carèta, atèna nèka ta' tennang. Atèna ta' tennang, posang, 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 nyarè mursyid. Nyarè mursyid. Gara-gara maos kètab Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari sareng syarahna kaghunna Imam Ibnu Ajibah. Akhèrra beliau ka'dinto bânnya' ibarat-ibarat sè engko' lo' paham. Sè ta' temman èkalako, sè ta' bhuto mursyid. Dhâddhi posang-posang entar ka tempat laèn, entar ka tempat laèn, sampè' entar ka Dimasyq pagghun. Itu ta' tapangghi, akhèrra ziarah dâ' ka maqamma Ibnu Arabi At-Tabbani la'an. Marè ka'dinto, temmo neng è ka'dinto èberri' ilham kaangghuy entar dâ' ka sèttong waliyun min awliyaillah, ka'dinto mursyid. Nèka pas ngajhi neng ka'dinto. Napa dhâbuna beliau nyambi ngajhâr tauhid wakto ka'dinto? "Ji'ta muta'akhiran. Mundhu zaman bâ'na dâteng satèya jiyâ lambat. Din-budin. Ko' molaè abit sè adântos kakè. Ghi' buru dâteng satèya. Tapè kakè makè dâteng din-budin, insyaallah dhâddhi dâ'-adâ'." Nèka sè èmaksoddhâghi burika lahu fi umurihi. Adraka fi yasirin minaz zamani minanillah. Sakancana kabbhi ka'dinto lèbât. Bahkan beliau itu Dhâddhi mursyid kemudian. Sakabbhiyânna neng è Suriah, sampè' dâ' ka Turki, dâ' ka Amerika, dâ' ka Eropa, dâ' laèn semacam, atau bânnya' muridi. Sè èkarang karo hitung kitab itu. Marè ngarang kitab ka'dinto, kaangghuy menjelaskan tasawuf, baru beliau ka'dinto fokus è dalam adidik orèng kaangghuy mabhendher atè, anu, nafsu, bân laèn semacam. Dalam tasawuf, lagi kita akan baca neng kalabân beberapa dalil beliau nulis kalabân, karena beliau nèka orèng alim. Oleh karena, dhâddhi nèka èkoca'aghi, "Man burika lahu fi umrih," èpabarokah omor, "adraka fi yasiri minaz zaman min minanillah." Bi' Allah sè èbukka'. Bi' Allah sè èbukka' kaangghuy tidak ada justru dâri sakancaan. Al-Hikmah al-hadiyah was sittuna ba'dal mi'atain. Wallahu ta'ala a'lam.